En una selva en Brasil vivió una chica. Se llamaba Mariana. Vivió con su madre en una casita en el centro de la selva. Todos los días Mariana tenía muchísimas quehaceres que ella necesitaba hacer. Su madre siempre dio más quehaceres a Mariana. A ella no le gustaba su mamá por esta razón. Un día su mamá instruyó a Mariana a ir a la selva y traer de vuelta las hojas para su medicina. Mariana estaba muy cansada y fue a la selva para pasar tiempo con sus amigos. Cuando ella regresó a casa, su madre estaba muerta. Ella llovió mucho y corría en la selva. Una diosa en el cielo vio y estaba muy enojada. Su madre murió porque ella no escuchó a ella. Ella debe pagar, ella exclamó. Ella planificó una venganza. Cuando Mariana paró correr, los pájaros tropicales y los loros rodearon a ella. Ellos comenzó a hablar y gritar. Ellos dijeron, ve a la selva y trae de vuelta las hojas, repetidas veces. Ella tenía miedo. Ella intentó asustar a los pájaros, pero ellos estuvieron con ella. Ella corrió, pero ellos siguieron ella. Ellos siguieron ella para siempre, y al rato se volvió loco. Qué lástima.